Mungkinnya jangan meleng dong, Bos. Ah, gua nggak nubruk. Lu ngeremin yang betul dong. Bilang dong kalau agak tong. Sekarang begini deh. Lu mesti ikut apa yang gua perintah. Lu ikutin apa yang gua bilang, ya. Robek dong mulut gue. Sini pegang. Gua kan nggak lihat. Goblok gua. Ayo ikut sekarang. Ah, ini kayu nih. Pegang. Nanti dulu. Awas, hati-hati. Iya. Apaan, Bos? Lobang. Dalam. Dalam. Wah, loncat nih ya. Ya. 1, 2, 3. Selamat, selamat. Cepetan. Iya. Iya. Apa lagi, Bos? Jalanan macet. Oh. Kampret dong. Ayo. Gimana sih, Bos? Ada apa? Ada lubang begini. Lubang ya? Oh, nggak jeblos. Apa melek? Bos, kenapa sih pakai dibuta-butain? Ah, diam lu anak kecil. Nggak tahu urusan dunia. Nah, itu dia tukang pijitnya. Tukang pijit. Pak, sini. Siapa manggil tuh? Tuh dia di depan, Bos. Pak, sini. Pelan-pelan dikit. Gelap dunia nih. Di mana nih, Din? Pak, tunggu sebentar ya. Oh. Ntar pulang kita beli martabak, Din. Pak, urut bapak saya yuk. Di mana? Di dalam. Oh, Ini, Pak ya. Mudah-mudahan yang dipijit tulangnya nggak keras. Bayarannya mahal. Betul, Bos. Ah, bukan bapak saya. Lihat dong kulit saya lain. Bosnya udah lama butanya. Ah, bohong-bohongan. Ah, bohong-bohongan. Iya. Harap kali itu, Bos. Ada apaan tuh? Keresak-keresak. Udah deh, Pak, pijitnya, Pak. Sudah. Iya. Maaf ya, Om. Selimutnya saya buka. Pelan-pelan ya, Pak. Ini juga kalem. Tinggalnya di mana nih? Kolong langit. Kolong langit, bukan kolong jembatan. Iya kali. Om. Om pendiam amat. Ngobrol dong, Om. Om sakit flu ya? Pantes selimutnya double flu Hongkong kali. Maklum musim hujan, Om. Maaf ya, Om. Saya pijitin ya, Om. Pijitan saya halus, Om. Mulutnya mancung kok, Om. Hah? Suara apaan tuh? Hah? Kambing ya? Kambing? Kurang ajar lo ya? Mainin orang tua. Hah? Kambing lu suruh gigit gue. Baru kali ini gue pijitin kambing, lu tahu? Hah? Sampai bangun. Apa-apaan nih? Hah? Ini Pak, kurang ajar. Anak bapak mempermainkan beliau. Beliau? Iya saya. Masa dia suruh pijitin kambing? Betul kamu suruh pijit kambing? Aib. Tidak baik mempermainkan orang tua. Itu namanya berdosa. Habisnya Pak, dia pura-pura buta. Pura-pura buta? Pak. Sekarang begini Pak. Berhubung tangan saya udah pada encok begini, mana mijitnya tulangnya terlalu keras. Saya minta ongkos jalannya Pak. Cuma 3.000 perak. 3.000? Ya, cincai Pak lah. Banyak betul. Nih, coba aja, jalan. Jangan lupa, cari pencari yang baik. Awal, Ali, benain, taruh di tempatnya. Baik Pak. Udah selesai Pak? Udah. Bos, kok matanya nggak ditutup lagi Bos? Udah, jangan bos-bosan. Ini mata udah dioperasi, udah baik. Ayo, pulang. Ngomong aja. Itu. Kenapa lo? Mau makan apa-apa? Ah, bagus dong. Apanya anak kurang tuh so. Kayak pisah ya. Kalau perlu ya mau ke dalam. Aduh, kali gue lu makan tuh. Tuh, kenapa lu masih bau ikan nih? Perasaan aja. Ayo, bagi deh. Lagi apanya?